Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to my channel, Nonkwenkwezi. I'm your mama, Nonkwenkwezi. Thank you for tuning in. Thank you for your support. The channel is growing, stride by stride. Thank you very much. I didn't know when I started this channel 4 months ago that we would be where we are today. Thank you very much for uthando lwenu. I feel your warmth, and I will continue trying to be of assistance where I can. Ndizawucela ungathethi isiNgesi namhlanje. I am deeply sorry to those who only understand when I speak English, because today's video ndifuna ukugxila. I want us to talk about the importance of the goat. Ne? In spirituality. I don't want to say African spirituality because ndifuna ukugxila apha emaXhoseni, ngoba uloyiko lwam andifuni uthetha kakhulu ngamasiko ezinye iintlanga, uyaqonda, kuba kaloku ulwazi lwam aluphangalelanga noko ngaloo ndlela, uyayiva, uba ndide ndingene nzulu kwisiko leentlanga ngeentlanga. Noko apha emaXhoseni, apha esiXhoseni, njengamXhosa oprekthizayo isiXhosa, I feel confident into yoba ndinalo ulwazi endinoligqithisela kwabanye, uyandiva, ndingazigwagwisi. Andingomntu uthanda uhlomla kakhulu kwinto endingenalo ulwazi lwayo ngamandla. Ithi ke loo nto leyo ndibawela sithethe ngebhokhwe, uba ibaluleke ngantoni ibhokhwe kuthi thina maXhosa, okanye mandithi impahla emfutshane, ngoba ndicinga into yoba apha ekuthetheni kuzawubakho ixesha loba ndihlomle nangemvu, igusha, kuba nayo siyayisebenzisa kwimisebenzi ethile singamaXhosa. Nezinye iintlanga ziyayisebenzisa igusha, andithi uba ayisetyenziswa zezinye iintlanga, kodwa ke isikakhulu ingamandla ndifuna sithethe ngebhokhwe le nokubaluleka kwayo. Like I said in my previous videos recently, in the recent past, I am still stuck in bed due to having to recover from my hysterectomy operation. Ndisarikavarisha ke, so ngokwangoku le bhedi lena isesisitishi sam, kodwa ke ngoku andikwazi uba ndiyiyekele itshaneli, ndiniyekele. Ndiyanazi into yoba nihlala ndihlale ningqubeke nizokhangela, andikwazi ke ngoku uthula ibe ngathi andikho. Nawunyamezela ke ibhedi le, andihlelanga ebhedini kuba ndinidelile, andinidelanga ngenxa yeento zakuthi, kodwa ke ndicinga uba umba lo sizawushukuxa namhlanje noko ubaluleke ngaphezu kwale bhedi ndihleli phezu kwayo. Umntu ke xa esebhedini elele ngandletyananye kuba nzima nee-makeup ezo, uyeva, ndazi ne-lipstick yam uba iphi umzekelo. Nawuxola ke ndize kanye Nkosi. Ngelinye ixesha umntu wena ufuna khe nimbone, I present myself as I am. Ithi ke ngoku le nto, bantu bazalwane, ibhokhwe ibaluleke ngantoni ibhokhwe? Mninzi umsebenzi webhokhwe kumntu omnyama, kwisizwe esimnyama, including amaXhosa. Ibhokhwe ibaluleke umntu ezalwa, ibhokhwe ibaluleke umntu ekhuliswa, ibhokhwe ibaluleke umntu eshiya ikhaya, etshata okanye eyokuma umzi wakhe kwenye indawo, eshiya umzi katata wakhe. Uyayiva uba yibhokhwe le, ndisathetha ngomntu. Ibhokhwe ibaluleke umntu esiwa, ewushiya lo mhlaba. Ibhokhwe ibaluleke umntu sele awushiya iyiminyaka, sele ngumoya, athethe nathi
sithethe naye ngebhokhwe. Kangangoba in the past few years there was a joke on social media going around eyayisithi andisazi noba yibhokhwe le ikhalazayo into yoba yintoni le nto siyenza idatha xa sifuna uthetha nootamkhulu bethu noogogo bethu, sihleli nje sizungulana nayo ibhokhwe. Uyayiva, almost as if yidatha. Iyidatha ngoba yiyo esixhumanisa nabaleli ukuthula. Nditshilo ndathi ibhokhwe ibalulekile umntu ezalwa ngoba umntu xa efika emhlabeni kubakho imisebenzi eyenziwayo ukumamkela nokumazisa kwithongo lalapha ekhaya. Ithongo ke ngabantu abalela ukuthula. Izihlwele zalapha ezihambe kakuhle emhlabeni. Waziswa ngebhokhwe. Kwamanye amakhaya ke kusetyenziswa igusha. Igusha ungayidela wena kuba kusithiwa igusha imaka ayinasikhalo. Igusha iyalenza isiko, lilunge ke futhi. Mna ndingumkhonjwa uzizi uMangxama uWulana. Apha ekhaya umntana endlini ukhutshwa ngegusha. Amakhwenkwe angcanyiswa ngegusha. Andazi noba ndiyavakala na. Njengoba kweminye imizi ibhokhwe umntana ekhutshwa endlini ngebhokhwe, angcanyiswe ngebhokhwe xa ekhuliswa. Umntana uyangcanyiswa, umntana oyikwekwe xa esiwa esuthwini, angcanyiswe ngebhokhwe. Kwamanye amakhaya kungcanyiswa ngegusha. Umntana uyangcanyiswa oyintombazane xa efikelela exesheni lokuthomba, angcanyiswe kweminye imizi ungcanyiswa ngegusha. Mna ndangcanyiswa ngegusha. Ndim lo ziphelele, akho nto ishotayo. Uyayiva ke ngoku? Sisathetha ke ngoku ngokwamkelwa kokufika komntu emhlabeni. Ndithi ke iqala apho ukubaluleka kwebhokhwe. AmaXhosa ayohlula ke ibhokhwe imisebenzi yayo. Kuthiwe yibhokhwe yakusasa, yibhokhwe yasemvakwemini. Zezona zinto zibalulekileyo ezo mawuziqwalasele ungumntu, kwenzela into yokuba izinto zingonakali ukhona ujongile, kuba kaloku sithemba abantu abadala kunathi. Kanti ngelinye ixesha kwa aba badala apha kuthi ulwazi lwabo luncinci, umntu angatsho into uba akayazi. Asiqweqedise ngobudala bakhe, asenzele izinto zethu rongo, thina simthembile kube mdala. Yiloo nto ulwazi kufuneka silusherishile ngoba ezi zinto bezingarekhodishwa. You understand? We don't have books that tell us ukuthi ibhokhwe yakusasa, ibhokhwe yasemini, yasemvakwemini. Uyayiva? Yiloo nto izinto singazazi ngoba kaloku ulwazi lukhutshelwa ngomlomo. You understand? Aligcine ke onengqondo yemveli okwazi ugcina. Bakhona abantu abanesiphiwo. Yiloo nto nathi silapha emhlabeni safumana ulwazi ngolo hlobo ngoba kukho abantu abagqithiselweyo bakwazi ugcina. Abanye abantu abanaso isiphiwo sogcina ulwazi. Ndithi ke umntana xa ekhutshwa endlini kuye kuthiwe yibhokhwe yakusasa. Ngoba kutheni ibhokhwe yakusasa? Ayinatywala, umzekelo, ayikhatshwa butywala, ayisilelwa, ayinasilawu, ayinahlamvu, yeyakusasa. Meaning noba iwiswe kusasa, ashwanyiswe kumntana lowo wenzelwe elo siko kuthiwa. Zikhona ke ezinye izinto endingazufuna ungena kuzo, sawube sizincokole ngenye imini. Umzekelo, ikhona i-argument ethi imbeleko ayilosiko. Kodwa ke makhabe siyibamba apha ekuthinini lisiko ngoba abanye bayibiza ukuqatywa.
Thina sithi, abanye bethu bathi yimbeleko, abanye bathi kukukhutshwa endlini. Ndicinga uba mna yinto inye leyo, kodwa ke bakhona bathi azifani, kodwa ke andifuni ungena apho. Sisathetha ngokwaziswa komntana ofikayo emhlabeni, esaziswa kumanyange akokwabo ngebhokhwe, kwamanye amakhaya ngegusha. Ndithi kuni yeyakusasa kuba ayinahlamvu, ayinahlamvu, ayinasilawu, ayinatywala. Aphinde akhule lo mntana, apha ekukhuleni kwakhe kuthiwe usentangeni ngoku yoba abheke osuthwini azokhula abe yindoda, okanye uyathomba athonjiswe, kuthiwe wenzelwe intonjana, kwenzela into yoba alungele into yoba angazala abantwana ngaye emzini, ngoba ngokwendalo sele umzimba wona ulungele oko, alungiselelwe ke. Ulungiselelwa njani? Kuthiwe uzawuncanyiswa xa eza kwenzela elo siko lokwaluswa okanye isiko lakwantonjana. Njengoba benditshilo ndathi yibhokhwe kweminye imizi, kweminye imizi yigusha. Nalapha ke kweli siko lokukhulisa, nalo alinahlamvu, alinasilawu, akhuliswe. Kuyashwama kodwa kuyo yonke loo nto leyo. Phinde kubekho uba kuthiwe, heyi, lo mntana igazi lakhe liyayeya, laa bhokhwe wayenzelwe yona eqatywa okanye esenzelwa imbeleko, igazi lakhe libe ngathi lifuna okungaphezulu. Uzawubonwa ke ngezimbo, omnye uyachama, omnye akafumani bantwana emzini, omnye izisu ziyaphuma, njalo njalo. Omnye lithongo, ize ngethongo. Kuthiwe makenzelwe ntoni? Intambo enkulu. Intambo enkulu ke yenziwa ngebhokhwe, eyenziwa ngegusha ke yona ke nanini na, yenziwa ngebhokhwe. Iba kuthathwa usinga olu lwebhokhwe. Ngumsebenzi wekhaya ongafuni gqirha. Yona ke yeyasemvakwemini. Xa iyasemvakwemini kuqwalasela ngokuthi iba naso isilawu, iba nalo ihlamvu, yaye ihlatywa yintlabi, inomkhonto, wiswa ngomkhonto, umkhonto owawubekiwe walapha ekhaya, owawusikelelwe into yoba uziwenza imisebenzi yeli khaya. Akuveske kuthi gqi umntu nemela kunqunyulwe ibhokhwe kuthiwe hayi ke simenzele intambo yakhe. Intambo enkulu kusetyenziswa umkhonto owisa impahla yalapha ekhaya xa kusenziwa amasiko kuthethwa nabantu abadala. Yeyasemvakwemini ke yona ke intambo enkulu leyo. Yile iyenzelwa isiyaca, kuxhwithwe kwinkomo ekuxhuthwa kuyo ekuthiwa yinkomo yobulunga. But ke nayo sawube siyithethe ngenye imini ubana ngaba ninomdla woba intambo enkulu lena lo msebenzi uqhutywa njani. Ngoku andizungena nzulu imisebenzi ngemisebenzi uba iqhutywa ihamba njani. Siselapha ekukhulisweni, kulungiswa igazi lakho ungumntu. Kufika ixesha lokuba ukhulile ke ngoku, ufikelele ebudodeni okanye ufikelele ekubeni ushiye umzi katatakho uhambe uyoba ngumfazi, uyoba ngumolokazana, uyokwendiswa. Uyayiva? Kulaa mzi uzawukwamkelwa nawe njengomfazi, uphiwe utsiki, utyiswe utsiki. Utsiki ke ndimazi senziwa ngegusha, ndazi ukuba ndiyaphazama, kodwa ndimazi senziwa ngegusha.
utsiki. Oyindoda yena ekukhuleni kwakhe, omnye athi ngoba uyinci kweli khaya, fumanise uba sibanintsi kweli khaya, noko asizude sibe ngamadoda sonke sibe siphelele kweli khaya ngoba ngelinye ixesha singangquzulana. Sonke sithathe abafazi ngoku. Umfana walapha athi uboleka izembe kutata wakhe uyozimela umzi wakhe. Kwenziwa utywala ke uba eboleka izembe. Uzawuthi awufika kule ndawo asikelwe kuyo isiza amise ixhanti phaa. Ngantoni? Ngebhokhwe. Kwenzela uba nalowa umzi kaloku akwazi uba angalungisa izinto ezithile nezithile kulaa mzi wakhe, imisebenzi efana neembeleko umzekelo, angayenzela phaa kulaa mzi wakhe ngoba ixhanti ulimisile. Kuthiwe kukhakhayakhulu kubekho ezi zindlu ke ngoku zincinci, amasebe la ale ndlu inkulu. Khame kancinci. Ukhulile ke ngoku uyozimela. Uyayiva uba minintsi imisebenzi yebhokhwe. Andikangeni kumasiko afuna igqirha, umzekelo kuthiwe kuchithwa iintsimbi zegqirha. Kwakukho igqirha kweli khaya. Mna umzekelo ukuwa kwam apha ekhaya, mna ndedwa kuba ndiligqirha ndawuze ndichithelwe iintsimbi ngebhokhwe. Okanye kwenzeke izimbo, kufike izilo esingahlaliyo nazo phakathi kwekhaya, isilo sakomkhulu, isilo sasengetheni umzekelo. Ndibala mna ezihamba ngamanqina, ezibhabhayo, njalo njalo. Ndiyoyika ukuzibiza ngamagama mna ke ngelinye ixesha. Esakomkhulu esihamba ngamanqina ixesha elininzi nguTax. Uyambona mos u-X, Tax, the alligator. Yebo? Ngelinye ixesha ibe sisilo sengethe. Ukhona uTax wasengetheni umzekelo. Zibe khona izilo zengethe, umzekelo kufike ikati yehlathi. Uyayiva? Siyibone phakathi kwekhaya. Ngumhlola lowo ovunyiselwa egqirheni, kuthathwe intonga kuyiwe egqirheni. Ngoba kaloku sibona into engaqhelekanga phakathi kwekhaya. Xa sisamkela ke undwendwe, sithi ngamandwendwe ke, abanye ngaba babhabhayo, iinyosi, iindwendwe ezibhabhayo. Xa sisamkela ezi ndwendwe, ngelinye ixesha nguNonkala, udadobawo lo uhamba ngecala, kuthiwe makusilwe. Umzekelo, iindwendwe ezi zibhabhayo ziyathanda usokolisa zona, zingahambi. Ngoku senisilile nazamkela, zihlale apha. Lithi igqirha makuwiswe ibhokhwe, kugoduswa iindwendwe. Nayo leyo ibhokhwe yeyasemvakwemini, inehlamvu, inesilawu, yeyomkhonto, inesikhalo, iyathezelwa. Masiyazi uba ibhokhwe yasemvakwemini iyathezelwa. Ziyaphuma iintombi zalapha noomolokazana, kuhambe kuyothezwa, kubuywe neenkuni zoyanyiswe apha emaxhantini. Ngoba iyakwazi ngelinye ixesha ungakhali ibhokhwe. Xa nisiya egqirheni kuthiwe iinkuni ebezipheka le bhokhwe, ezizawupheka le bhokhwe zithezwe ngubani. Fumanise uba khange kuthezwe. Siyalenza ke elo sikwana, sibeke ezo nyandana, uyaqonda. Akuselulanga utheza kaloku, sicholachola apha ekufutshanana nje
Kubekho ke uyaqonda ezo nyanda sizawuzibeka phaa, noba iinkuni zona sizithengile. Linzulu isiko lakwaXhosa. Uyandiva ndithi iyakwazi ukungakhali ibhokhwe ngenxa yento yoba khange kuthezwe. Iyakwazi ungakhali ibhokhwe ngenxa yento yoba abafazana balapha ababhinqanga. Ikhona imisebenzi kufuneka nibuyele ebuqabeni benu nibhinqele phezulwana. Xa kusithiwa bhinqelani phezulwana, thetha ukuthi uzawuba ngumakoti olwaa hlobo ufike ngalo. Umbhinqo wakho uzawubetha apha phezulu, uwunduze, unxibe umbhaco wakho. Niyawunduza. Kuthiwe iiqhiya zenu, sithini kanene isiXhosa? Niyasentula, nitsho ngezaa qhiya zinkulu. Sibuyele ebuqabeni ngoku, siqabe imbola ebomvu. Akhona amasiko anjalo. Ufumanise into yoba, umzekelo, yibhokhwe iyatshayelela, itshayelela inkomo ethile. Laa nkomo yinkomo enkulu yabantu abadala. Sizawuqala apha ebhokhweni ukuhlonipha, siqale siqabe imbola, siyithezele le bhokhwe, siwunduze ngemibhaco, sibhinqele phezulwana, sisentule iiqhiya zethu. Ngoba aba bantu sibenzela la masiko ngabantu abafuna ubona, kaloku bona bemka emhlabeni benje. Ngoku bafuna ubona into yoba umzi wabo usagciniwe na. Bawuthi uze babone uba naba balapha, babone into yoba kuphithizela oomakoti, abafazana, kunxityiwe kakuhle. Uyayiva? Iintombi zalapha xa kuwiswa ibhokhwe emaxhantini zithule iiqhiya. Khe nibukele kweminye imizi ufike abantu abakavasi umntakabawo ebelele ethwele ikawusi yakhe, ipentyhose yakhe, uprotektha le weave yakhe. Weave yintoni? Weave, protect weave yakhe, usanxiba ipentyhose yakhe sana. Hey! Nezo qhiya. Sizowisa thina ngoku, niziintombi zalapha kodwa ninxibe iiqhiya. Ibhokhwe ayikhali. Thulani iiqhiya mankazana xa kusetyenzwa. Niziintombi into eniyiyo apha. Ngabafazi bodwa babathwale. Andazi noba ndiyavakala na. Ibhokhwe le uzuqwalasele. Andizukuxelela into yoba umsebenzi wakokwenu wenziwa kanjani, ngoba imizi ayifani, ayisafani nangeentlanti ngoku. Ngoba ezinye iintlanti zenziwe ngezitene, ezinye zenziwe ngamahlahla, ezinye zenziwe ngamazinki. Esaa sithethe isitsho esasithi imizi ayifani, ifana ngeentlanti kuphela, azisafani kwa ezo ntlanti ke ngoku. Ndizama ukuthi qwalasela kodwa uba khona into e-common kumakhaya onke ukuba uzibala phantsi kwesi sizwe sakwaXhosa. Ibhokhwe iwiswa ngahlobo lunye. Noba ke izawusetyenzwa ngokohlukileyo umzi nomzi, isiduko ngesiduko, kodwa qwalasela. Ibhokhwe sifuna isikhalo kuyo, eyasemvakwemini ke. Sifuna isikhalo sayo. Uba ayikhalanga, asiqhubekeki nomsebenzi. It's either kuthathwe iintonga kubhekwe egqirheni kuyovunyiswa okanye uyekwe lo msebenzi, awuvumanga. Loo nto siye sithi icamagu alivumanga, ngoba khange sithi camagu, khange ikhale ibhokhwe ze sizokwazi ukuthi camagu. Qwalasela into yoba ibhokhwe uba izawusebenza yeyabantu abadala kufuneka ibe ileli apha kweli khaya.
uba uyayithenga ibhokhwe, sukuthi bakhona umntu afuna u-shortcut into yoba okay mna ndizawube ndisuka eRhawutini usuku endilinikiweyo emsebenzini ndizawukwazi ufika ngoLwesihlanu. uLwesihlanu le mini ibhokhwe ewa ngayo. Ndizawukwazi ufika ngoLwesihlanu, so into eza kwenzeka ke ngoku zawusuke ke ngoku laa mzi ndiyithenge kuwo ndigqithe ngayo ndisendisiza nayo. Ha-a, ngoLwesine uba izawuwa ngoLwesihlanu le bhokhwe kufuneka uba ileli apha kweli khaya yamkelwa. Uba ithengiwe, uba yeyentengo funeka yamkelwe. Abanye bade bayithiye igama. Iyamkelwa and kulaa mzi ngethemba loba ikhululwe ibingekakhonjelwa omnye umsebenzi. Ngoku uyoyithatha wena kufuneka uqiniseke ubuze kumnikazi wayo into yoba ikhululwe na. In fact, xa uyithatha kufuneka laa mntu umve ekhupha amazwi athile phezu kwale bhokhwe into yoba hamba iya emathileni, ubungekakhonjelwa msebenzi apha ekhaya. Amathile ayakudinga. Ihambe ke ibhokhwe ifike yamkelwe kulo mzi izawusebenza kuwo, ilale ke ngoku emaxhantini alapha. Bayibone aba bantu sibenzela yona. Xa siyiwisa ke ngoku ngengomso le bhokhwe akuveske kuyiwe straight kuyo emaxhantini. Kuqalwa phaa kulaa ndlu enkulu yalapha, kucengwe, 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 kuculwa iingoma zalapha. Ikhona ingoma yekhaya, umzekelo, uyayiva? Umzi nomzi okanye isiduko nesiduko sinayo ingoma yaso. Eyalapha ekhaya, owu Nkosi yam, kutheni ndingekho semdleni wocula nje. Ithi nanini, sicenga imikhonjwa, bathi abanye vumani, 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 sicenga balele, vumani, vumani, vumani. Uyayiva ke ngoku? Siyacenga, asenzi ngenkani. Kuthethwe, kuthethwe, kuthethwe apha endlini ngoba kaloku uqwalasela uba kwaXhosa umama, umntu oze ngokhuko, akangeni enkundleni, akangeni ebuhlanti. Ngoku ke oomakhulu abalela ukuthula bona baphi? Balapha kule ndlu, sithetha nabo apha. Mabayazi into eyenziwayo apha kulo mzi wabo. Siphume silandelelana ngobukhulu bethu. Kuphethwe ke iba nomqombothi ke into yasemvakwemini. Kuphethwe umqombothi lowo, kuphethwe isilawu, kuphethwe icuba, kuphethwe nantoni na kanini. Banye ke ibhotile le yesilungu abayixabisanga. Ayinyanzelekanga ke nam xa ndizicingela, kodwa ke ndiyayisebenzisa mna ikhaphe obu butywala besiNtu, kulandelwane. Sibe ngumkrozo ubheka emaxhantini, sikhokelwa ngulo uphethe umkhonto. Ufika kwakhe phaa uzawunkqonkqoza, akangeni ngenkani. Athethe sengaphandle acele ungena, ungena kwakhe kubekwe izinto phaa emthonyameni, kulungiswe le mpahla size kuyo. Phambi koba iwiswe akuveske nje ibhozomelwe, akho apho kungxanyelwe khona. Khe ndibone mna ubone uba kwenziwa ipati apha, aba bantu sebeshushu bangxamele usela. Heyi, sapha loo bhokhwe, sapha, sapha, sapha. Heyi, wisa mani, lalisa. Uyayiva? Ngekhe wenzele abantu abadala ubaqoqodise ngolo hlobo. Kuyathethwa kuqala, iyathetha intlambi, abe khona namazwi aphuma kwabanye ngabanye beli khaya.
Uyayiva ke ngoku? Iintombi zizothula iqhiya, abasexesheni abangeni. Kuthiwe mayijonge emnyango, esangweni. Ufike komnye umzi abayikhathalele noba ijonge ngaphi. Heyi, siyazibona izinto. Wisa, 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 wisa. Xa bezama abafana ungathi bayayiguqula, hayi, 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 irayithi, yiyeke, yiyeke. Kutsho intlaba uqonda uba urayithi lo tata. Iyawuthini ibhokhwe uwiswa ijonge emthonyameni? Ayikwazi lo, ijonga esangweni. Iphi intsonyama? Ezinye izinto kanti izuzibhentsisa zonke ngoba abantu bakho into enintsi apha kwezi social media platforms, umntu ayozenza ingangamsha ngento angazange ayibone isenziwa. But ibalulekile into yoba masiyazi uba ibhokhwe ijonga phi, ijonga esangweni. Isango ke lomzi ixesha elinintsi kumele uba lijonge empumalanga, isango lobuhlanti. Yiloo nto ibhokhwe ijongiswa ngasesangweni, intloko yayo. Ayiwiswa ke futhi ibhokhwe ime ngeenyawo, ayifakwa umkhonto ume ngeenyawo. Laa mkhonto ke futhi awuhlabi, laa mkhonto awubi nagazi, laa mkhonto uyayijikeleza le bhokhwe. Uqatywe ngesilawu, uhlanjululwe isilawu siyahlambulula mos. Ndayabheka yesilawu, iyasondezwa xa kuzawuwiswa, isondezwe umkhonto lo uhlanjwe ngesilawu esi. Ibhokhwe le iqatywe ngesilawu, iqatywe, iqatywe, iqatywe ide ityiswe ngelinye ixesha, ithimliswe ngaso ngelinye ixesha. Ixhomekeka into yokuba intlaba ikholelwa entweni. Kwawugqiba kuthiwe phofu ngeli xesha kuthiwe mayilaliswe, ilaliswe ke ngoku. Umkhonto uyayincula nje. Isikhalo sebhokhwe okanye senkomo ayisosikhalo soba ifakwe umkhonto waphelela. Kuthiwani? Kunculwa ne, just nje awungeni, siva isikhalo. Iyawujikeleza kuba iyasokolisa, ijikeleze ke intlaba itsho esikhababeni, hayi, ayivumi. Itsho apha phezu kweempondo, ibhokhwe iyakwazi uthula ithi cwaka. Ayijikeleze, awukhuphe ngaphantsi, awukhuphe ngaphezulu, njalo njalo. Ucengana nomoya wayo naye ngaphakathi, ucengo wakhe ngokuqinisekileyo uyathetha. Omnye ude uyaphimisa, uyacenga, uyathetha. Kuyathethwa, kuyacengwa xa kuthethwa nabantu abadala. Ide ixhale, ibhonge ibhokhwe. Sithi ke ngoku camagu, lilizela amantombazane kule nale, ndahanjelwa ligazi. Uyayiva ke ngoku? Ingachami, kuthiwe ichamile, ivumile, hayi, sifuna isikhalo. Iwuvule umlomo futhi, ingathi ayikhalanga. Funeka ivule umlomo sibone ulwimi, bee. Sisikhalo ke eso. Uyayiva? Ke ngoku, hayi ke, bafike ke abafana kuhlinzwe ke, kuhlinzwe, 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 kukhutshwe ke iipatsi zakhona. Balulekileyo yintsonyama, sewubasiwe umlilo phaa. Kuzawushonyiswa abantu beli khaya, abahlali, abamelwane besabukele. Kuzawuqala khe sishwane. Nenyongo ibalulekile. Yigadeni inyongo yakokwenu. Yibani neliso xa nisebenza ngoba abanye bethu bangcolile. Laa nyongo thina sayibonela icebo ubana ngaba nizayishiya ipoqa nje. Laa nyongo iliyeza, lelona yeza lenu yile nyongo. Laa ntsonyama uba niyitye ingenanyongo anityanga yeza.
Intsonyama iliyeza ngokuthi igalelwe inyongo, ayigalelwa tyiwa, igalelwa inyongo, maXhosa. Abanye ke ndibabone beyithi fafafa isilawu xa ishwanywa. Kushwanywe ke ngoku ngabantu balapha, wonke umntu batshana ntoni, kuthathwa iqatha, iqatha, iqatha. Hayi ke ngoku kungakhutshwa ke iipisi ezithile kojiwe, kojelwa amaxhego elali, njalo njalo. Uxhomekeka into yoba umsebenzi wayo le bhokhwe uyintoni. Ingakhala ke ngoku ngeli xesha ke ngoku kusojiwa, uyayiva? Nithe nawugqiba ukoja nashwanyiswa andithi, kushwanyiswe ke ngoku ixhanti ngomqombothi lowa ububekwe phaa, ugalelwe umqombothi baphiwe icuba labo, uyayiva? Uqale ke ngoku ibhekile ihambe phakathi kwabantu aba bekhaya, ijikeleze. Nithi nawugqiba ke ngoku nikhululeke niphume, umzekelo iintombi bashiyeke ke ngoku aba bangamadoda, bahlale nabahlali. Kwenziwe loo nto yenziwayo, kuyojiwa uba kuyojiwa, kuphekwe izibindi. Uyayiva ke ngoku? Kumandi. Kuzawuselwa ke ngoku ngoba abantu abadala sebephiwe ibhekile yabo, kukhutshwe ke ngoku ezinye iibhekile. Le nyama xa niyishwama eleke iphakwa, iphakelwa phezu kwehlamvu, ihlamvu elingamandla ke, elingashiyekiyo kuwo wonke amahlamvu, lihlamvu lomnquma, umthi okuthiwa ngumnquma. Nguwo owondlalela inyama yesiko. Noba ngabe nihambisa ngeepleyiti, phezu kwale pleyiti kukho ihlamvu, inyama yona ifike ihlale phezu kwehlamvu. I think maan ubana ngaba ninomdla wemibuzo malunga neebhokhwe ke, ndawukha apho ndibone into yoba ndiqhubekeke mhlawumbi ke ngoku sicalucalule ezi bhokhwe, you understand, uba ithini into. But bendisithi nje andaji zonke iibhokhwe zesiXhosa zasemvakwemini zisetyenzwa ngohlobo olufanayo. Umahluko ulapha olwimini, into yoba lo mntu uzawuthetha esithi le bhokhwe iwiselwa ntoni, nantsi into apha. Yiloo nto kufuneka kuthethwe kuvakale into yoba yeyantoni le, ngoba kona kona iyafana indlela ewiswa ngayo, indlela eshwanywa ngayo. Noba yintambo enkulu, noba yibhokhwe yokungenisa abantu abadala, noba yibhokhwe xa inehlamvu siyisebenza ngokufanayo. Umahluko kuba kuthethwe kwathwani phezu kwayo. Mandime kuloo ndawo, camagwini bethunana. Uba ninomdla, hayi ke nawutsho ke mhlawumbi ke ndikhangele into yoba ndingongeza ndithini. Ngethemba ke into yoba nizayonwabela olu lwazi, mhlawumbi ndandise apho bekushota khona. Masicamagusheni, kube chusi, kube hele. Thank you very much.